Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg mujur datai di Dubai lemai Hari Satu tu tadi beserembai pengawa guluk gempuru besai ubah klimet Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bekaul ubah iklim UNFCCC ba gempuru ke-28 mayuh raban COP28. Penatai iya disempulang Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki enggau Delegate Perintah Nengeri ke bukai disambut Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Hari Dua, Premier Sarawak dipadahka ngulu pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati MOU Entiti Sarawak enggau Singapura ti ngembuan tuju matak pemeranak puku ke Sarawak sebagi ari inisiatif ekonomi gadung. Pengawa nya bela ngepunka kerejasama strategik Invest Sarawak enggau Surbana Jurong Private Limited ti ngemunka kerejasama ba pengawa bekaul transformasyen industri, kuasa, karbon, gumpul nguna enggau nyimpan karbon CCUS enggau pemansang sereta ngatur palan industri. Nangkan nya hari siti, Premier Sarawak dipadahka deka betemu enggau Mubadala, siti kompeni pemeranak puku di Abu Dhabi ti deka nempa pengulih kerejasama enggau pemeranak puku ba sektor kuasa. Siti agi MOU disain ti dipelabaka deka digulu Premier Sarawak iya nya antara Masdar, siti dagang komersial global ti tebilang ba pengawa bekaul kuasa ke ulih dikena baru enggau teknologi beresi ari United Arab Emirates enggau Sarawak Energy Berhad, SEB. Kelimpah ari nya, Datuk Patinggi Abang Zohari enggau bala delegate nengeri bela dipadahka deka datai di London Hari Empat tu ba pengawa berandau bekaul pemeranak puku dagang ti mandangka pengeransing Sarawak ngerembaika kaul entarabansa sereta matak pemeranak puku. Berita nangkan nya, Sarawak Energy majak mandangka pengulih sida nyulut ba kuasa ulih dikena baru ba tikas dunya udah pengawa nyain sempekat kerejasama MOC enggau Bursa Carbon Exchange, BCX, Hydro Power Sustainability Alliance, HSA, enggau IREX Standard Foundation, IREX Standard, ba COP 28 di Dubai Hari Satu. Tuai Pegawai Eksekutif Bursa Malaysia Datuk Mohamad Umar Swift madah, Sarawak Energy ditemu meras ngulihka setipikit standard pemeruan kuasa hidro ba semua loji kuasa hidro enggi sida. Madah nengah penerang media Hari Satu ku iya, Bursa Malaysia temegah ati udah Sarawak Energy nyain MOC nya enggau sida. Kelimpah ari nya Tuai Pegawai Eksekutif Kumpulan Sarawak Energy Datuk Sharbini Suhaili madah, udah setipikit kuasa ulih dikena baru REC dipenyadika ba taun 2019, Sarawak Energy ransing nyukung mayuh pemain ari macham industri ba tuju ngelawa pemeruan pengawa nengah mekanisme REC. Iya madah MOC ke udah disain deka mai bala mayuh ngemeranka pengelebih kuasa ulih dikena baru sereta meruan dikelimpah negapka agi kuasa hidro Sarawak. Penerang media nya mega madah MOC nya bela ngempung kerejasama Organisasyen Malaysia enggau Entarabansa Ngerandang Jalai mai REC ngagai Bursa Carbon Exchange, siti ke bursa dagang karbon volunteer Malaysia. Berita nangkan nya, Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, KPWK, chakah deka ngurangka kes nembiak tumu betubuh bisi enggau kes muai anak mit di nengeri tu. Menteri ba Opis Menteri nya, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, Opis Menteri iya udah ngatur macham program advokasi enggau program ke bukai ti bekaul ngurangka kes nya. Sejak tahun 2016, as I said, we started to look at this issue and then through programs seperti program kesedaran dan advokasi pendidikan seksual, KAPS, and our target group is students, even PIBG, and then ketua masyarakat, ketua kaum, and realizing also that some of these young mothers ni mereka berhenti sekolah sebelum mereka mengandung, maknanya they have dropped out from school. So we also organize programs not only for students in the school but also those in the community. Maknanya dia tidak bersekolah lagi tapi berada di dalam community. Jadi kita bawa juga. Ya. Yang nerang ke perkara nya bau media bekal isu muai anak mit ba Opis iya di Kuching Hari Satu. Kelimpah ari nya Dato Sri Fatimah mega madah program nya tau bendar nyaup apai indai ke agi biak bepinta ke bantu udah bisi anak. Nangkan nya Dato Sri Fatimah ngemataka pengawa besilih MOU KPWK enggau Opis Jil Malaysia ari Sekretari Eksekutif Kaunsil Pemansang Rama KPWK Sarawak, Doktor Zufa Yadi Brendan Abdullah enggau Direktor Opis Jil Sarawak TKP Muhammad Andri Muhammad Rizwan. MOU nya ngembuan tuju bekau sistem ngatur kes isu rama baka dadah enggau substan ba sida ke udah kala dijil. Berita udah tu di Miri. Pengerami nyambut Winter Solstice dipeda tau bendar negap kaul raban bansa China di Sarawak. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin enggau nya minta rakyat mayuh bela nyaga, ngetan sereta mandang pemanah daya hidup enggau main asal ke dikembuan ngambi ke enda punas. Iya bejaku munyi nya ba pengerami nyambut Winter Solstice empai lama. Ke penemu mayuh, pengawa nyambut pengerami nya diatur Gerempung Cina Beserakup FCA Sitak Miri ninting taun ti ngembuan tuju deka negap ke agi kaul enggau pangan diri. Pengerami main nya dipadah ke mujur digulu 120 iku penyerta ari 24 iti tim ti ngaga Tang Yuan beserimbai pengerami. Agi berita di Miri, penumbuh siti entiti ai nyadi pelin timpuh panjai Perintah Sarawak dikena mutar isu bekal ai manggai taun 2030. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Sri Julaihi Narawi madah, pelin nya dikena perintah nengeri ngatur bela isu ai ba menua pesisir enggau kandang mengeri. Iya bejaku munyi nya nengah teks ke dibacha Chairman Laku Management Sdn Bhd, Datuk Nelson Balang Rining, maya pengerami makai ninting taun Laku 2023 hari Minggu tu tadi. Inilah cara Kerajaan Negeri Sarawak menyeimbangkan luar bandar dan bandar. Ia akan menjadi pentadbiran berpusat. Bukan sahaja semata-mata di bandar, pengoperasi bekalan air luar bandar akan diluaskan dengan membina lebih banyak lagi loji lawatan air seperti yang dipelankan pada Rancangan Malaysia ke-12 RMK 12. Pelan jangka panjang Sarawak ini akan menyeluruh, dijangka boleh menyelesaikan isu air menjelang tahun 2030. Dato Sri Julaihi mega madah operasyen digital Laku deka ngemuntang ke servis Laku ngagai mensia mayuh. Berita diteruskan enggau Gerempung Raban Nembiak Menua Beserakup Sarawak Saberkas meransang raban nembiak bela ngambi bagi ba program ke diatur gerempung nya. Presiden Saberkas Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, ukai semina tau nyadi raban gerempung, sida mega bela diberi awak nyadi penempa tuju. Sangat jelas bahawa Saberkas sangat meraikan kepimpinan orang muda dan menggalakkan mereka untuk terus terlibat secara langsung bersama di pelbagai peringkat, bukan saja sebagai ahli Saberkas tetapi lebih daripada itu sebagai pembuat keputusan, pembuat dasar dan penentu hala tuju Saberkas keseluruhannya. Iya bejaku munyi nya ba pengerami makai lemai Selamat Datai Saberkas di Kuching hari Satu. Iya ke mega Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak madah, gerempung nya udah nyerenih baru konstitusyen sida. Saberkas is slightly unique. Slightly unique di mana daripada unit bawah di cawangan sehingga ke pusat yang ada kuota-kuota tertentu. Kuota-kuota tertentu yang mana 70% ahli jawatan kuasa mestilah dipenuhi oleh mereka yang berumur 40 tahun ke bawah. Naka tu dulu petugas Iban ngalih hari tu boleh ngaku senanala berita ke sila lagi tadi budak dengan semua laman media UKAS yang kau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ba penghujung buletin Iban ngalih hari tu, kita mendak klip video Visi Premier 2030 Revenue Re-Engineering di-BOSS and Development Funding. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Revenue Re-Engineering, di-BOSS and Development Funding. Kerajaan Sarawak mematuhi pelan yang bertanggungjawab dari segi kewangan untuk memastikan negeri ini lebih selamat, terjamin, berdaya tahan dan makmur. Di bawah pelan ini, sebahagian besar peruntukan telah ditetapkan untuk pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai, khususnya di luar bandar, untuk program transformasi luar bandar, projek rakyat dan untuk program grid bekalan air Sarawak untuk kawasan yang mempunyai tekanan rendah di luar bandar. Penubuhan Bank Pembangunan Sarawak di-BOSS pada 3 November 2017 untuk menyediakan dana alternatif kepada pembangunan menggunakan model kewangan yang baru. di-BOSS ditubuhkan sebagai model pembiayaan alternatif baharu bagi Kerajaan Sarawak untuk membiayai projek-projek pembangunan. Ini termasuk segmen-segmen seperti ekonomi digital, pengangkutan awam bandar, tenaga boleh diperbaharui, minyak dan gas asli, pertanian moden dan infrastruktur. We have to complain all the time and do nothing for ourselves. With this reminder and with full hope. For the future, I have the pleasure to launch Sarawak first and very own development bank, the Development Bank of Sarawak, DBOS. Thank you very much. DBOS memberi tumpuan kepada pembiayaan projek-projek strategik untuk mentransformasi Sarawak akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam kewangan hijau dan mengamalkan objektif berkaitan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam perniagaan. Jumlah aset milik Bank Pembangunan Sarawak mencecah 9.47 bilion ringgit dengan pendapatan terdahulu kira-kira 130.5 juta ringgit setakat Oktober 2022. DBOS telah dilancarkan pada 2017 dengan modal berbayar berjumlah 500 juta ringgit dari dana Rizab Sarawak. Visi Premier Sarawak Maju 2030.